Tout de suite sur Africa Télévision, Magazine. Ok, ana wase Sankuru, Dudu Longombe anyosha moyo heyama la dikolo d'elo, la pendju kana unyatshi watoyelelandja wotondo. Dimbia dimitenyeko efula efula wane walanga émission wakiso, ndo wane watotoshaka confiance. Landja wotondo, ahole tshe wenyu, losaka heyama, losaka, losaka. Dia sho pomana tuwelo, ande onekele rendez-vous wakiso, sho bundu kola lekelo kina. Africa Télévision, one latosha espace, tasha losaka heyama le one latolombola Idriss Okenge, la ato tshe wane wakambala so dia nyumena image ho wiwo. Ndo wane wakatoyele, wane wawiya programme kata tone tawosha nange so wakamba so yema ya yango. Hatokisala, loshi lelo, la lobingu lelo, mais tambenda hasho prolonger yema, polo loshi la nei, parce que akambo hawotwe lonongo. Mais tayenda hayolanga sambi. Losaka le wane tshe wotokimanyisha. Papa Marc Mukoyi, PDG Dox Diheka, la anange so akina, yona Ndika yema, yona Pierre Kasadi, ndo papa Ono Koko, papa Venance, ato tshe wane wawudjisha yema ya koka dia shombe ya wakona sala, lanyosha losaka. Andja wotondo, lena toyelanyu, mama Djemba Longombe Malitali, moyo heyama, professeur Djedi Djungambolo Dudu Longombe akosha moyo heyama, le meilleur professeur ka année wa automne, lo université wa Montréal, voté par les étudiants, tu mérites ça, sincèrement, parce que weko grand bosseur, mimbiaka hakona wiyela wolo, dambisha ana mukanda, kana laka asungu. Mais asungu ko voter kone meilleur professeur, ete paka weko yadi pami, weha yadi Djedi, weha sumbo. Losaka heyama liye ndo, dimbia dimite sambi ya olongosola dia sho pomana loshi lokina. Onange so tshe, ahole wenyu, papa Vicky Owanga, président Yongo, ato tshe wane watoyela, wane wele wa association. Pourquoi lambonyosha moyo ma lo tate loka émission aso, parce que tanga teketa yema dimi l'onange mi. Be Marco Songo, dossier dendana la Akutsho ana Mongo. Akutsho ana Mongo nyumbe akadai ko association aka créer Lumumbashi motshi, dia menda uhakona lamakiko akambo wa Belge le me wa tractation, awi wa indépendance, yango wabo bendana bendana. Baka créer me akambo endana la Akutsho ana Mongo. Iko kondo wuta lefula hata kuki revenir lo. Mais, tanga saula nde yema, atomba la Akutsho ana Mongo. Eko association amboyala kidja ka gérer dikumanyi diakiso efula wakalombola. Mais shi nye akambo waya heyama heyama. Shombe akada teko la président ka Akutsho ana Mongo, le papa Vicky Owanga one lasha so moyo heyama ndo lasala lutumu lande wakande sala. Mais yema ya embouteillage yeko kiambe lo mi mongo. Association engo wakasalema, wakasale akambo wawe kefula kanga shiaki ko Mobutu, shi tshe association engo babodjaka kina ka dikambo dia mbotomba, sho tshe mbeyaka. Sincèrement, naka one anange so hatoto ya uhasho koke wa association engo. Kana sho ano wele parmi ato wane wa composer, kana parmi ato wele teyi ko mi mongo hateyi mbolongosola, ete tayuhe wa souvenir yakata tshikilo mobala Akutsho ana Mongo. Yone Marco Songo, Dudu Longombe akosha moyo. Moyo hako ke wana Dudu Longombe. Ngandi dem. Demba dimena. Lelo wakasale yema ya accident, mais sambi losaka lande loseno leko. Nzambe ake intervenir, puisque Nzambe mbeyaka ate takatalota dia nongosola Sankuru, dia Sankuru tsho tshala tondo, ndeke lohomba so efula, c'est pourquoi leko lani. Kawo, one Marco Songo wendja intéressé kefula la akambo wa lakaso, wa lo Sankuru kakiso, dimbola dimotshi dia, dimbola dia tondo dia mondjele lote. Est-ce que Akutsho ana Mongo wekiko? Akutsho ana Mongo weko, ndo wayonga, ndo wayotshikala ka pondjo. Ata Akutsho ana Mongo weko, ndo wayonga. Elo ndo wayonga. Atombaleteyika akambo ka nani ka fonctionnement ka organisation wakiso. Ambotomba ande télévision minite bwefula. Wana Dudu Longombe, losaka dami mbolami dimbola so. Shoteko tonondo nyunyeko apanzi sango wane wahomba mbeyaka awitshe weta la kaso ndo wetsha landja wotondo. Nakelo wamomena lane ele dandjoteketa yema ya désordre yela kutshana mongo. Désordre dakona. Wonyi aka créer Patrice Emery Lumumba kutshana mongo, nde aka créer ngo kengo da unité. Puisque la kutshana mongo, shotanaka wa couche tshe. Lokele eko, Topoke eko, Ekonda eko, Mosengele. Donc, lo République Démocratique du Congo, akutshana mongo eko au moins la 70% ya République. Ko wonyi awelela akutshana mongo la 70% lo République, donc c'est une force. Kakasha même Patrice Emery Lumumba, wolo wande monga majorité l'Assemblée nationale, onga kandetaka premier ministre. Donc, nde koteta même président de la République, onga kandayeta premier ministre. Ko nde tshika engo kengo. Wonyi akayoyaka président Mobutu, kambosala MPR comme parti État. Nde pombaka travailler la wa association. Ko da travailler la association, kambohekosala tshe da récupérer akutshana mongo, ko atetele te wolo, hawokoki trahir Lumumba, hawokoki sacrifier Lumumba. Ko nde menda tika ati hakoke, ko nde ndjotshole Bomboko. Monsieur Justin Bomboko. Nganda yotosala, ko mbisha Bomboko falanga, kone shosala akutshana mongo eko ko shotambo défier atetela. Kone bon, tosale Ligue des Anamongo. Puisque lo Ligue des Anamongo, akutshubu. Ligue nationale, hein? Ligue nationale. Ligue nationale des Anamongo. Lengo atetela bu. Donc, association ngo, wakototondo donc loledu, ole divo. En principe, Ligue nationale kahomba ndjoya adhérer la akutshana mongo. Ok. Maintenant, akutshana mongo, lo faiblesse kengo, wotatshi lo Ligue. Mais leso atoleki tekete fula, shona kaka récupérer pouvoir kaki Patrice Emery Lumumba. E da récupérer pouvoir kaki Patrice Emery Lumumba, paka yema ya démocratie monga. Statut kakayosalaka wa wanu Onyemba Laurent. Statut kakutshana mongo. Kakutshana mongo. Papa Laurent Onyemba. Papa Laurent Onyemba. Lakashilela totshika. Lakashilela totshika. Lo statut kakawasale kakutshana mongo. Mandat keko ka 4 ans renouvelable. Wonyi akavu Papa Laurent Onyemba. Donc, mandat 4 ans, weko emi moko tshike otokina. Elo. Ko nde une fois renouvelable. Naka peuple wakakolange. Ko we tetemala. Ko we tetemala, eko ko les États-Unis. 4 ans, après 4 ans, wesala deuxième mandat, ko we. Ko we minya demba. Ko we minya demba. Lo démocratie. Ok. Weko boka, wonyi akatatshiki, wa Ekumanyi Onyemba, wa Lopala, la twakina, statut kawotokene. Subitement Ekumanyi ambovu. Wonyi akavu Ekumanyi Onyemba Laurent, kone ngande, lo 2014. Mbosa wo, yona Lohekele. Comme président ka comité des sages. Papa Lohekele. Papa Albert Lohekele. Elo. Lo place kake Ekumanyi Onyemba Laurent. Wonyi awodja wo comme président des sages. Lo 2014. Atatshi nde talo na changer nde statut, sans congrès, sans quoi, puisque otola omba convoquer congrès, c'est le président exécutif. Nde koko organe délibéré wo, ohato yena kalongelo wa sage wonde. Wa longelo, organe délibéré, woyele wa gouvernorat, président Olambe ko organe délibéré. Mbaka nde wosa pouvoir kengo, ko changer statut. Nganda a changer ye statut, ha convoquer congrès, ha sadina. Amboyodja te, 6 ans renouvelable, donc, 6 ans renouvelable une fois, donc 12 ans. Donc 12 ans ya ombotonda menji djasi. Elo. Ko lo statut kande, kombosa ndo pouvoir exécutif, ndo pouvoir ka sagesse tshe, ko nde kotola tshe. Donc, wohele wo yona Vicky. Comme président exécutif. Shinye. Shinye. Nde ndo la droit otoi. Hai. Ko laso ndo homba wa pouvoir exécutif. Ndo homba wa président laso. Ndoko homba nde. Puisque cheo ekumanye lo hekele kasala. Ko nde wayo convoquer congrès wewe même, réunion, puisque congrès, l'ordre du jour awi cheo tu la mba convoquer, c'est l'exécutif. Exécutif ambo convoquer, mbayo ndo cholo comité des sages, kati enda awuyane, kuvo statuer, mendeleso chati bu, awi che pakandi, mbakata tesha ti bu kema. Chute kolo démocratie. Ati yolanga awuyangu, dana anyi image wa Lumumba, mbachache Lumumba. Statue kakata achiki wonye mba tokene, kapudipudi, dikumanyi hawongi we égoïste. Oneko statue ka we égoïste. Donc, ndame exécutif, ndame sagesse, ndame awiche. Ko, shimbaka do exécutif one we hako kechotena président de la République, we hako kechotena premier ministre, we hako, donc, ambo oshaka ligne de conduite. Donc, ekola wa limite. Wa limite. Laso ekoko un président qui gouverne mais qui ne gère pas. Oui. Osombaka nde usalaka lo statue kande, ko ele bula soubassement. Puisque da we sala statue, paka we convoquer congrès. Assemblée générale. Assemblée générale. Wonya convoquer ya assemblée générale, paka mungala procès-verbal ka soutenir statue kene. One procès-verbal bu? Ndo kengo, ndo kona, ka one no, asika Lumumba wa yuma mbe wo dimikelo wanji, lambo osa pouvoir ohalangami. Laso mbakata yelani. Ile kwa mena statue kikina lo. Statue kene, wane bakamoma kande kajamba, hanja tetelo tuchena kaka mungu wanji. Donc, otetela, halange chike ose kande, paka nde ongo wanji, we président, dimi président, tonge paka wa président cho, paka we osalaka statue kene. Mais statue kadi mena, ele statue kakata achiki we kumanyi onye mba wa professeur Sombo, la wa Duma Sombo. Enyi statue kawata achiki sadi. Enyi to, enyi lane. Président ka comité des sages akuchana mongo, yono onyemba Laurent Ndone. Enyi onyemba. Onyemba Ndone. Be polo lane, kojotana Duma Sombo. Bekomboka? Ombisha, ombisha. Na statue tokene. Amboka? Lelo. 4 ans renouvelable, nde lane 6 ans. Wane wanaka yomola nde kanjamba hale kana 12 ans. Puisque weko talo sho toloto, tate Lumumba lane, ikana lwakume sambele, tout ça, ate mbalanga so kalola paka lome masone, kele torenise, ke tolongosole, surtout ke tambo konje, président kele lo Grand Kasaï, kele la souci kanongosola Sankuru, Grand Kasaï, tout ça. Donc, shopu mbaka kalole statue kaki wane onyemba Laurent, la to. Mais paka, mais ate nani, comment vous avez dit? Ate nde, ate papa nani aka? Lohekele. Papa Lohekele. Akotolo 2014. Laso eno nyanda bushila. Parce que 6 ans, wana dudu. C'est que 2021 kene mamba de organiser élection, donc nambo toka, nambo renouveler confiance. 2014, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 8 ans. Ko ya ukechika, kanga wekalanga, eh? Kanga wekalanga luwanji lako, wana dudu. 8 ans. Tukupaka we, changement ambo tolongelo, ko shombe ya wa, shati kana wakakamba dimena, kana weko ukamba dimena. Ko wechika to akina ko shocho. Non, mais on ne l'a pas interdit. Je pense que glissement keko lo manque ka organisation ka nani, ka assemblée générale. Mais toutefois, ambosala mandat oto, inaka nde ndja lo longanda toko vombo voter, eta, eta. Non, donc, longanda la ko nganda yoya. Puisque onyakata chi wa wane onyemba wakachike 4 ans renouvelable. Mais nde 4 ans yako ambosala 8 ans. Nganda yo no renouveler tu. Nda statut kele la kaka achiwa te kaka nda saliki ko ka 6 ans. Ko ka statut kako bula soubassement. C'est-à-dire que wonyonso le nyone paka annuler tse. Nde aya buto, ndo nde akoka kipostuler tu, achike, te kono mbale ya kuchwana mongo, ona chele ta mona mongo, lela souci ka développement, lela souci ka ki Patrice Emery Lumumba, leader laso, lokonga kandula yo chikala, aikana to kanula ta tetela chela kuchwana mongo, wane wako soutenir, dasho kalo image ande lo dimena, diwoto dambo kangelelo kasaki, kandota, wachule président exécutif kele ma mongeli atache kanga deza, Papa Viko Owanga. Wachule nde déposer candidature keka bonne et due forme, a convoquer assemblée générale, tosala élection, tohewa statut ya ya escroquerie, yatalomanaka falanga olokombo laki Lumumba, tout ça, hatoyolanga aweyaso. Sho kombaka kema lo ordre. Est-ce que avant kanyu koma polo débat lo wa média, nyambohembasala yema ya réconciliation, kana pomana oko kela tshina wa wesongo, ndo nyaka mbo contacter papa Lohekele ko ndati hatshike pouvoir, ndo na munyi ta te réclamer? Wana Dudu, oto tokona keko la posa kande tshotsha la tondo kana kande nongosola nde nda me prononcer ka. Mais wonya wele oto, ta, nda, nde ayo ndo tshike, c'est ça le problème. Ayo tshike. Bombaka, oto ndonga. Bombaka nini ndjala structuré, oto ndonga, oto le organisé, oto ndo changer d'abord statut. Ekomena? One menyeka déjà signe ka kolo, ka nde ndoko la engo ka envisager, nde ndoko la souci ka nongosola wodja. Puisque oto ndonga la souci ka nongosola wodja, oto ndo changer statut. Wonya changer ye statut sans assemblée générale, sans quoi? Tentative, on est quoi, faux et usage de faux, puisque sans soubassement, combien d'années de prison? Bon, obite, wana Longombe. Wononya kono ya pota. Faux et usage de faux. Totetema wa. Donc, wambola weki kwefula. Wonyone concrètement, alanga nyu sala concrètement. Assemblée générale wayonga d'ici là, puisque c'est le président exécutif, mbato organiser, mba convoquer assemblée générale. Il a le plein pouvoir, kande convoquer assemblée générale, ono tetela tshele la souci kaki Patrice Emery Lumumba, lako ka postuler, ayeto postuler, puisque mandat yande ambe mbakashila onde, amboshilaka. Mais en attendant, avant kasho koma l'assemblée générale, il continue à expédier les affaires courantes. Illégalement, toko statut, sho ane wele la constitution ka wodja woto ndo. Statut, elembe. Elembe ka. Mais pourquoi la mêlée, bu parti politique? Kola mêlée nde ha respecter elembe. Na weko juriste. Oui, il n'y a pas de problème. Juriste mbe, il n'y a pas de problème, aho sombele débat. Limite, est-ce que avant kasho koma lo débat solende, avant kasho koma la wiwa wa, to organiser ngane, ngane, tout ça. Observation waki ye okono ose Sankuru, okono okutsha wana mongo, est-ce que collaboration keko la masa comité des sages la comité exécutif? Ndoko harmonie. Puisque même président exécutif, la mêlée nde he exercer pouvoir kaka wa wosha. Nda yongena ngena comité des sages. Wonya ya accaparer ye, nde exécutif, ndo sagesse tshela nya ye. Nda yoko ngena ngena. Moi, j'avais assisté vraiment dans une réception akasale général Olengo Mbuti la osha moyo mena toyela nde lo Safari Beach. Dimbola so dimilaka yambola, mais ko ndjo tula mimbola dimbola so. Wonya kateketaka président ka Ligue nationale, le papa Barthélemy Okito, a présenté ande mbele président ka kutshwa na mongo. Moi, j'étais surpris personnellement, kamena ekumani Lohekele ambone. Alors, papa Vicky aki ko lawo. Alors, papa Vicky mbe asone président ka kutshwa na mongo. Oui, exécutif. Alors, je n'ai pas compris, hale kana nga sombele organisation, parce que bu la statut, kana nga sombele organisation wa l'ETI ka kutshwa na mongo. Je me suis posé des questions. C'est pourquoi katami dimite. Est-ce que, kanga shoko tshoka lo longanda, nyoni manya, est-ce que hatoto créer dissidence, hato créer to ya de ya kutshwa na mongo, one gauche, one droite, ana tabendele na, ana tabendele no kwa mbote ke kashwa tete? Non, naka sho monga la respect wa we écriture. Wonya respecter so dango ne, wa yena we angu tshe. He ya asungu weko civilisé. Asungu paka oteketa. Mais sho paka la akatshi, wonya wosa so akatshi ngane, ko yema ya respect monga, nako otolele la memakana, ndola ya shanemo. Parce que wonya kweta wo, ekumanyi kele sage, weko ekumanyi ka respecter wo, weka homba memba, wola dinda kambo tshela wuyane. Ko naka wewe mema mbonga la lohehe, la lokaki, la weta te changer ekanda wakata tshika tshidi. C'est que we ndoko la souci oto ika développement. Weko nyaka we intérêt privé. Weko mena, puisque oto tonga la président exécutif, eko la exercer wa wuya ndangu tshe. Même tshika wiwonga kanga loi exécutif provincial, wala kaso, l'organe délibérant, tshiketa mbotana ka solution. Weko mboka, mais ndeko pashe, toujours ndeko paka wo côté ka gouverneur, ata alomba ka wosha wa poste kila shanandi. Est-ce que ombite, otole pour l'intérêt général? C'est quoi la dénonciation, elle est, non, paka mbita, elle est gratuite, parce que dimi bu la preuve, bu la preuve, mais la yoke la preuve, parce que wonyaka matatu, tela yo yala wa preuve nye, atukumbeta wo. La yoke la kanga feuille de route, kaka nda signé, kaka nda sha ligne de conduite, la homba président exécutif kamba lo mandat. Donc, Comité des sages eko la pouvoir koleki même assemblée générale. Nde kamboyohotola pouvoir kengo la statut kande. Mais wonyaki wadi kumanyi, mambi kase yenge, onyi balora ake kumanyi kakaye respecter ke efula. Nde ko exercer ka uyane. Nde akatshike exécutif katakokola wakuke. Nde amboyakone papa, enda lene takatenda ngane ngane, kana weko kambisha oteketa wopalanga wotu. Ko nde mbisha. Mais lane président ka comité des sages, ambole, nde ambose exécutif ayoko, mbodjodi bengo okona nde l'otshinde, mbotoma, ha otomi, nde ameka tsho, okofoka wenga, nde kayafoka wenga. Kongo memala ko mbokonga ko, ko songo wa drapeau. C'est là, soma butu eno ne no. Nga nde otolongosola udja. Ko dikumanyi, mbatodjase kalongelo ko mbisha ka conseil, ko vovo ame wambotolo terrain. Laso exécutif ayi losala to. Nda laso exécutif ayi étiquette. Lumumbalaka nde salengo kene. Premier président, lake exercer wa exercice tshe, akose manyema. Puisque nde ko englober akutshu. Akutshu wayosalangwa atetela l'ato akina, mongo, konyo englober. Ko wonya wakatshi wate Ligue nationale, wate paka mimoleko, amosoleko. Ligue nationale, amosoleko, engo kaki créé politiquement, male Mobutu da combattre Lumumba. Laso wate paka akutshu ana mingo, mingo maleko. Akutshu wongo autonome. Ligue kana ndayosala ka uyande, ko nde sala uya, akutshu wongo autonome. Statut kaso hato tone, sho po mbaka adhérer, wekomboka, sho te, sho ayoko parti politique katsho kana le FCC, kana lo Lamuka, kana lo, kana l'Union sacrée. Kana l'Union sacrée. Bon, lo CACH. Union sacrée, amboyosanganya ate, non, tosanganyi tsho tshe, l'union fait la force. Mais, ligue bu Union sacrée, ligue ko FCC. Wekomboka, Bomboko kaka créer ngo kengo la Mobutu, ko nde ndja accaparer. Wekomboka, sho atoyolanga uyango, akutshu onge, wambo enaka wa organisme, ko na dépendre, na dépendre l'autre. Ce sont des ASBL, organisme, wele, moi, j'ai indépendant. J'ai des informations, we mbata, j'ai même des informations da ana watetela mara tendo occasion, motshi wa dimena, wamba poste, motshi yaka walomba akutshu ana mongo kwase ligue. Tosa tshe. Bon, c'est encore à vérifier, mais j'étais suffisamment informé dans ce sens-là. Dimila ko kedango songa so. Alors, wonyonso, Marc Osongo, dimbulane, ele l'Okongo aye. L'Okongo ami? Akutshu ana mongo, wana mongo tshe, mbi l'Okongo ami. Hawi ala tada ye ne ndjo kakitololoi. Hai. Tada lo nyune. Hai, hoyo kakitololoi kwa, oloi hakakito, nakavoko tone, wana Dudu. Wakakoshala ane la mawela ane 5 ans. Wamboshidi ye 5 ans, emba mimo onde, mo. Laso eko pekato. L'administration wa akutshu ana mongo, wandji wa comité des sages. Awo ke mbofunde kanga ima ya document da bolomba démission. Ayo wolomba. Nde ko ndja oso au-dessus de la mêlée. L'aigle, c'est lui qui chapeaute avec son statut. Nde ka chapeaute eti. Laso mitoto. Laso wonyonso koko révolution. Révolution, po mbaka nde, ah non, révolution, c'est question ka conscience. Mais, hein, président de la République, mbite premier ministre Ilunga Ilunkamba, o démissionner, ate bu, o démissionner, ate bu. Assemblée ambo onye, onga tata tshula lettre la ngwa ya bu ndo ko le pacte. Ndo ko, puisque we ha respecter. Ele mbaka prévoyer nga. Ele mbaka prévoyer nga ko mo, ko weta mwe. Tsho dita nguna ki wotsho wakakanda ate bu, wotsho ngo hato ko kami. Wonya we soswe ko, otolo oto. Mbosa responsabilité ande, uhako shi Mandela ate, la yo diriger pendant 5 ans. Il a dirigé 5 ans, ko nde tshika, ko tomba l'honneur. Atetela, la, awuyaki, atufula hola ke tomba l'honneur. Wonya we ndongo, nde ndame po mbaka santé done no. Enonyi wakamahombe kamba ambe mbashila wonde, ambushila, to tshik, mais tel que je le connais, hato tshika. Comité kakona, quel est la président Papa Vicky Owanga, eko la comité kimotshi kakamba nde? Nde eko la comité kakamba nde, ndo comité kengo ke la pouvoir da convoquer assemblée générale. Comme comité kengo ayo convoquer assemblée générale, mbele so akutshu ana. Dimi talade statut, est-ce que comité des sages, wa membre ya lo comité des sages, watasale ndoko déclaration kana document dimotshi da désavouer ekumanyi lo te wa comité des sages kawo? Est-ce que shota yo yone mbo désavouer, oyadi hawo désavouer? Le problème est que elembe, wakata tshika ashidi. Je pense nakate ko la statut, nakate ko la statut, etete ko lo cadre ke elembe. Elembe wakata tshiki one, Mandat eko ya 4 ans renouvelable. Nde ndjosalaka nde ate 6 ans renouvelable. Ndo 6 ans yako, amboshila, ambeta. Wekomboka, otondo ongo otola ya respecter tshike nde ambosala déjà, ambo convoquer réunion ne tutshule élection. Ko we ha convoquer ndo kengo, kota yoko tshika kamba. Kanga, kanga, toko kanga, atongo akata tshiki sho la nyo, ko nde kotshika anakina, nde kotshika akose, paka lo dula kata tshiki sho ko we sho woto ke yande, donc Lumumba paka lo yekele kaka nde. Question directe. Elo. Marc Osongo, ayanga ye, ayanga nyu, landa ha wewe me, nyeko atufula, nyu ana wakutshwa ana mongo, ayanga nyu wonyone. Problème ke lane, mais si lo yekele mandat yande ambe mbashila onde, amboshila. Wonyoso teko lohomba wa ana wakutshwa, ana amongo, otolela wolo, diwoto dambokangele, lo kasaki, kandota. Teko la président exécutif keke kamboto, watshu wa déposer wa candidature yawo, président exécutif ayo convoquer assemblée générale, ko shombidja président ko yoyo ko pe. Naka teko, naka kutshwa ana mongo eko structuré, avant ka président exécutif e convoquer, avant ka dépôt ya wa candidature. Engo kakona ho basalema wonyone. Wonyone. Il n'y a aucune déclaration officielle. Leko mita une déclaration officielle da désavouer, nani, papa Lohekele, polondo kaki. We juriste mbeye. La, eko ko paka we me, be nami, nyeko efula. Oh, kame, we juriste mbeye. Ko naka statut elemba ate. Statut kingo amonyo kamba, eko ko kanga toshi kanga ndeko. Kanga kande. Limite, toshi kanga ndeko ko une autorité de fait. Ok? One lo salemi ngango, mais wa action, wa acte yo poser nde, eko ya, wa acte yo créer préjudice polo le ato akina, kana yo sha avantage le ato akina, on les reconnaît comme tels, entre guillemets. Parce que naka ato reconnaître, one ndeko wandji tshiki we hayela wa statut nye, ndo tshiki we hateketa dakinde. Wekomboka? Naka wekombita done to organiser rapidement nani assemblée générale. Parce que nyoko reconnaître le nde une partie ka pouvoir. Mbate mite ndo ki initiative ambo tshama officiellement dambo nya. Kutuku initiative vone wayata yone mandat. Amboshila. Amboshila. Kulaso, wayoteketaka dikambo oto imbala kuma hene kana bala kwesa mbele. Naka mandat yoto amboshila. Laso, tutsholo dulande, tuto tonjolo dulande. Losaka yama. Donc, shola ane mandat kada me mbashila wonde, amboshila, mbena oyadi hato wenyi, mandat kada me mbashila wonde, amboshila, problème ke lane, papa Vicky Owanga. Lele président exécutif en exercice, ato organiser assemblée générale, tembe bidja président koyo wonde, to wodje, fin mission. La dahende, da mimo ma lo Ligue nationale. Dahende ko paka mimo lo Ligue nationale, atola ato, wembe. Il faut vérifier adhésion wakasalema nganda avant ka mimo. Il y a, je pense que vont bien qu'on a adhéré nganda ba mimo male quoi. Akata adhérer, kuma yo one balora akata adhérer. Losaka yama. Non, ni na ya kombola. Ekuma yo nye balora, kana duma sombo bien Patrice Emery Lumumba. Je pense que statut prévoyait ka adhésion ndo sorti lo regroupement okina. J'imagine. Limite à la des statuts. Losaka yama le nyunyu ane tshe otoyedi. Oteketa ye wakomelo tshale ana wa Sankuru tshe wane wakoyedi, wakoyela wonyonso la andja wotondo ahole tshe wiwo, awateye. Oteketa ami wakomelo le ana wa Sankuru tshe, shoke mala problème lo Sankuru, kone teko contre l'individu. Nyu bu la problème la papa Albert Lohekele. Comme umbutshi. Elo. Mais lo gestion ya. Lo gestion ya engo kaka bata atutshike. Ok. Kayonga de génération à génération akila papa Wemba. Wa akata sale Viva la Musica. Mbakata atutshike Patrice Emery akutshana mongo. Laso, tongela discipline. Da wonyawa statut akata ate 4 ans, toyanga kendjo komoko trompe. Tshika kone handjo tshika, kota tombela wa valise, asala remise et reprise, kota tete ngisha atetela. Wekomboka, shona nga katutshula discipline dimotshi, wonyawa kone mandat kama amboshila, tsho dita ngunu wotsho waka keleka, ko we tsholo ki, ko we tshikala membre, ko we monga président, ancien président ka comité de président honoraire. Honoraire, ko we mbishaka conseil, wa ate dimaka tshike, wa okina yo yo tshika, ko akodo la akodo katutshike, ka wanyawa poko, ko monga la continuité des affaires. Losaka, losaka hiyama, nyu ane tshe otoyedi, laki nyu dudu longo. Bon, dimi, henyi ta kila président Fini, ona akotola, l'association wana wa se djalo. Elo. Président Fini akatombela honneur, ndo tshika falanga lo caisse. Aho ne mandat akande kakashili. Mais wonya ko onge yema ya wa, nini ambotatoko yema benda na benda ate bu. Ongo eko engo ka famille. Lambotshika la continuité des affaires. Association eko ta continuer, mais il a bien travaillé. Aho tokaka wonye, aha mandat akande, ngambosala mandat otwe kahende renouvelable, atashiliye ndo shiliye. Okomboka, l'association mbaka suivre exemple ongo. Akomisha association, engo kata alomana ka djombo ya la wolo mendicité forcée. Okomboka? Losaka heyama. Ɔsɔ Marc Osongo, nyu mbeyaka dimena, alias Kumbaka. Oha ntondo yalaka, la franc-parler kakinde nakande ko la dikambo dia teketa. Vraiment, il faut les supporter. Ndo layolomba le umbutshi, ekumanyi le papa Albert Lohekele, lamenda dikambo so. Je pense que wambosala kene ko kaye wesala, mais nakana nge so halomba woso dans la légalité, parce que dimi leko légaliste, ko wetshika, ko muna ohuwa conseil ya yala toujours ohumba dia wekimanyi anange so. Vraiment, je pense que anange so wana toyela landja wotondo, kesoko ka mimbita, ko dilemi, dia ngo ne wa association ene akacréame, ndo dimi nyote, wandjangelo akasha considération kamamba, ndo mbisha considération kamamba la association wa kutshwa na mongo, parce que je me rappelle kanga dossier denda na la Sankuru dia désordre, anto wakasha dossier ntondo ntondo, dia mbidjaki ele akutshwa na mongo. C'est-à-dire qu'il y a une considération même au niveau national, mais si on n'est pas structuré, on n'est pas bien organisé, tayoperdre ka peut-être wa avantage akina, surtout quand il y a dissension à l'intérieur, ya ngaso, mpaka muna oho tshe wanyanga, ko tshika dikambo, ko menda ohakona wa, kanga maleta leko tshutshu yakona dima lakasele kina kama ko kesala, mais nyu akina ndo, nyu mbeyaka tetemala ketendela nde, aho toto imba otshikala éternellement. Losaka heyama le nyu, nyu akayedi Dudu Longombe laki nyu, nyu ane tshe wele ohumba wakiso, nyu tele lo numéro ndjukana wetu tekene kahumba matayo kolongola, numéro yakiso yeko mbeta lango dimena d'efula, numéro ndju wetele lango, wetu tekene tshe kalange etu te, dimi layokolongola. Ndo ate ikolo humba wendjo teketa, layokolongola, hatu shimboto, la lo Sankuru, kanga papa Albert Lohekele naka la bokonji teno ndo tayokondjakana. Ndambo ele émission, nde beyaka mbele Dudu Longombe layolongola, la ko mombola yema wambola tokiambe, dia shombe ya dia ande kilo famille ende ko humba. Aya lushi lokina, losaka heyama. Losaka efula.